Вот так Аискан у нас продает диски. Кадрлы дуслар, біз бүгін Пермь шаһарында едік концерт білен. Гадеттегіше бүләкләргә күнділер мұнда. Көп тәмнешкі бар. Шынды мотор. Носкилар, писи боласы кебек носкилар. Қарағыз әлі сіз мұнда көпіні күштенеш. Көрігіз әлі сіз мұнда нинди мотор. Әйбірлер, бұсы менің ұлам. Абысы қолдан ясаған мотор әйбірлер. Күштенеш көп келгендер бізге. Ескеткіш мен бәрмі. Жейкені мотор еттіріп кейіп жүрейін ала берсе. Вообще красота. Просто красота. Әмінен бұсын бір опа, бір еви алып келді мен ашел. Қызым, ничего, что я тебе показываю? Сюркал. Еді. Все нормально? Мотор ема. Бұқылдан бейлеген шел шындай. Ой, ақшы сіздің қалтырыңыз. Ой, мағыз. Қалтай ебада. Жүрелді аудырдық. Я пошла там красивый. Может, я рамы день. Миша, я говорю, мама, сын, да. Ну да, дарвей. Или хоть он со скидкой. Вам там тогда вон горит. Я кидал. Ну, дома на визе первый же вердом, сын. Или он окон урлап кидал из них. Еще вон же бирде. А, ну ладно, тогда. Рахмат. Салам айт сізге. Жара, рахмат сізге. Рахмат. Бұл бейрам күнінде сізіне Эльсия Бадырдинова концертіна жіберген хатын бойым. Вообще молодец, хата. Молодец. Вообще пари. Ой, манда, манда бой брелер куп. Красиво, ма. Концерт білен болдық. Бүйрек қаты зұрладығыз енді. Аланы рахмет еусін. Темне ебірлер білен. Алқышлар білен, бүлеклер білен. Иміне шынды ебір. Мен акүштен ешке бейліп келгенлер бүгін. Не шынды матыр ебір. Бұл яна ол. Келесі илға ашыраш қанчыға қадыр ала берсе. Күшіру атын, исәм күйі. Әрбәйрі. Thank you.